Musik. Tolong dorong. Musik deh kamu. Lupa batu, tulang, lupa batu. Oh, rasa kami kita sih. Iya. Godang Leo. Hah? Baru pasal Indonesia sulang tu para maboru-boru. Para maboru-boru. Para maboru-boru. Mereka menuju sulang tu para maboru-boru. Para maboru-boru. Para maboru-boru. Siapa lagi? Simalau. Para maboru-boru Simalau. Sisalo pagariban. Sisalo pagariban. Tibe, nora ada makena. Alain nak putar mulak kamu dulu sampai tulang bulat lah. Lalu pagariban tibe. Mulak kamu dulu sampai tulang bulat kaina. Baru ngah asahat ngah Sisalo babararat Sialo Tinapura Padianan Salo Yo Salo bararat Jaturi Jaturi Simalago Non Panora shopping bisa shopping padahal masuk mau bisa udah perunami padiangan lalu padiangan Lipong dan Nenggolan. Iya, orang-orang yang kita nak. 1 juta tak ada, 1 juta tak lihat. Nah, 2 juta dan Nenggolan. Kalau ada 10 juta, 2 juta. Nenggolan dia. Ada ke pesta. Ini dong. Masuk bisa umur nama tua. Abian. Abian, nyan. Citijak. Abian, nyan. Citijak kalau kau mana? Nyan. Citijak. Abianan.
dua. Saat itu baru dua. Sekali ke shopping. Oke. Borussia Bologna. Habiahan ke si Hotak. Borussia Bologna. Habiahan ke si Hotak. Borussia Bologna. Udah surut tak? Pokok no. Magabe mana ni ulah muna, sinur papa namun orang sidol badia muna. Awang dua mendirohan namin yan. Jero meret di majohami sa fasata mi sidus irwata. Soni majohon namin dua muna, budi ba? Nama Tuhan Muhammad siap didapat Tuhan ingatkan siap. Oh sekarang apa dulu? Pas kasih bahasa. Dari pada dua. Dari bahasa. Dari siapa Tuhan? Dua saja. Baru saya, dua. Isi dua. Abdul Hakim. Bere dipakai Abdul Umar. Bere dipakai Abdul Baru. Oke. Salam
sini saya saya baca mereka bersurat tegak. Opinione karena coba suruh beres. Iya. Sebetulnya dengan tunai yang sini yang juga bawa sebelumnya waktu. Jadi hari kalau tunai yang itu sampai nanti tercapai untuk. Kos rohani Bapak kami tidak lebih kata Bapak Bapak Wisata. Jadi sama saya baik tunai. Dua penghakim contoh suruh pemangeran atau baru oke. Baik terus oh pemahami kok baik pemahami kok masuk. Huberang sila siro hamuna Beridin, ya apa beridin? mana po pusya plano Terpisahat. nungga soro matua binyon anak kon. Ale ba sa sara matua on. Tu apa? Kamu darenggan tu bapa do tu uba. Jadi sono para siloli. Ho banaterahan nulang di pasau bapa on. Oh, oke. Bohape Marjana Boton. ikut nawe hibur belum mudo asa boy salma. Kalau masih Di sini Marjana Boton. tung ibe na boy pasatami. Baru Tokon nomor lagu coba. nga di hamuna di Nomor coba. non di pasau tambon las maroni bodo muna Nomor bating. Asong ni do na Juara dua dua. do di inang Kopi di bating. adong do Kopi bating. dos ni rohatta hitaron na batu bahon hitaron na batu Oke, juara dua. odik susadia no pasatami song ni do no dua Pasahat. boleh tu lagi sisi dah Benar, bila benar. mulai asim mai tu tuang anam muna boleh lagi itu pisang pei tonggi Siap, bosa. otik susadia na Siap, bosa. bilas marhoni pada Nan, sebesa. Oke. Saat mau jadi manipuli hatan itu dua merokok nami hata semenang-menang tio na ay di sumur kajang dari bodar di berita ni weton si kajang uru mau dala si toro pinakpar budima dari Teraga. Itong martanyang mami. Batu hurung. Itu ada bata anggiat di punguan ama tolu di persahalai mahamuna sila di pungani las tupitana asa marhite per dia muna do panabba muna gay marsaga jala marmulia di batai las song ni kapaspaso di pasa muna tu yana konami song ni kapanupoh muna tu hatta mana mama song ni sudah sangge song ni udah tua asa bago na barhalto min na negada di robean horas mahamuna abanami na basaton di basa mahami hasudon na majala sudah bodi makaman. Bome. Sa Manila, hanggang namin na udah dapat kami dito. Yung nakababa. Jumper. Kita sa kami. Dia. Hanggi. Nah, agora. Hanggi nami. Roma beta.
mama nami do ina nami. Oh. So do amin waing ro. Ima do ngamulan siya oputu opatay. Dan siya matitisada. Silopadeke baru nami. Kalason di parsoho. Silopadeke. Anak tahun do parmanon pahupon. Marpahupu kami ang ngalan siya. Marpahupu na kami tu pahupon. Jadi son tu perhubas nama kubasi si panganon. mabuat si luar. Perhubas. Dia puji-pujian nakin. Jadi son nari kami pangalian. No perhubasi. Si pisangnya tonggi. Ama ina isom masaluna. Siya dos durata roda las mar. Perhubas nama kubasi si panganon ta. Yang nami dong amu akalan siya. 17 son gabion paupon papuboron maran marboro 17 son. Asarong musya gatti nami. Gatti dalan siya 17 son. So ngoni mana boy pasahat mula ate ma. Baju dua nai. Nah pasahat ma. Oke. Na baru silipong ina do. Nunga be abu halu sihame stabida mau lihat ma perjuru di pas haturhana metu hamu Oh oke. Beralata sudi. di hamu akaina ala dangarong mardongan ama hubereng Beralata sudi. ina lansia do Pasada kami mak. Oke. mau lihat di pas haturhana me mudah-mudahan mangihu ma akama musyarong lansia tutik kineng ro di sudena aka panupahion marhite sosialisasi nang pirasa muna dohot tangyang muna nama CRG imatu yang kota deson nama jalo pasu-pasu pardonga sarebauni anggiat ma Tadi pesama tujuan tangyang nami tong sakasuhuton dihamu aka ina lansia mardongan hahi pasom mahamu tujuan non daw masyan aka hangaluto do aka parsahiton di bagasan las niroha mahena itasal hukna horas mahamu napasahaton songoni mahami hasuton nama jalo siluana arga sakkamuna tuhattama nama balos naulina dengan pinato pamuna song ni mahata siak kami mardongan mauliate butima amang permusik nami aha bamba ninna anakku kekayaan bagiku ninna anakku kidu hamoraon tarimon diamu itu leh omai tabungan narong sekitar di Matition salukna bunga simamora jadi sok kami di aroronami ima di nama jalo pamasu-masu perbuga sok berenami siet jolo ni bagas ni joroni tuate ima di hobre peok mei hatas pasingok mei ibagas setikio tuho posroan nami
martang yang mami janggia ma jalo dililitat dormo berenang soni boruko 17 tahun tubuh anak mau tubuh boru dongamu mei saur matua jadi to isok kami napa saat angkara dasarta nunga mercatu sakita itu oti sosadia pei gurang ma pinasuna itu dah jadi soni ma hata saotik molarong dongan menebai tabai maka tay may tatutu na boru amang boru nami di son digokon do jojo muna rodo hami punguan si mamora do boruna ima siala di bagasan sadarion majalo pamasu-masuan pardonga saripeo berenami doho berenami sian bagas joroni tuhatai sialanina boru roha minuaeng ima siatoga si mamora pasahatot tuhamu doho tu berenami di son sayang gia matutu berenamion dohot boruon anak komunaon gabe keluarga situruon keluarga na berbahagia jala mabailas rohani akan na tua-tuena jadi na boru songon anggaran ni pungueta adong do disodohot boras parbuepir tuk sosedia pion na boru las maroham makira masen na daw majo sen na jono kon natapa pungon si dos ni rohat taon gabe marlipa gadaw pakyo muna tuaka na porlu songon hatani na tua-tua bitang na rumiris opun na sumorop ana periris di hamu boru liat torop musaur matua si monang ma jadi mau lihat mak huberek kami tunglas rohanami jara marapolo penaktor dinami dakolan pakya muna na bagak memang tohodo bursi mamorodo kapanirana tung na uli-uli jalan na bagak doho dia kapabay na pe di pungwani pe tung macauli jala bagak alani mau lihat ma di hamuna dia katangyang doho taka sudina hata naudina pinasah muna macak komabadan lang partor dion tarlumubi ma di beremuna naeng nama jalo pasu-pasu perdong saya tibu mana sida dilihat torna jadi unang termulak kamu totong depen non holas sa seksi depe pungwani depe tong depe masa udos rahamonon nate jadi alani lasmaroh nami disipen non ro hami songo dia lapas hato nak kasilas ni roh nami hata majo perjolo si bayno perpudi jadi unang mulak kamu adong do ciri mon ni rohamuna mau lihat tema dia mutu hama nama malau si butima buat kamu Purunami, buat kamu Perbu Biro, Perbu Biro Haditom, Haditom Hadiman pasahaton songon silua nami manang ede puji-pujian ban sangat digoarni tuhani jadi adong anong na tapatupa siados nerohat tari songon gatini boras pir otik sosadian nongi selas maroha muna majalo jadi dison tu pengantin adong dondoni pasahatami songon ulos sanggiap ma mangulosi badado to di munayate do manang sape-sape di hamu. Jadi disom sekaligus ma pasahata mina boru sian ceuta ke. Oti anong manang sedian nong sian ceutaon basalah semaro amuna.
Bawa natulang, hamu mamangalusi hami mah natulang. Ido tutu di hamuna dong aku sa punguan. Mau lihat gudang dorohonok kutu hamuna akainang. Rohamu di pesta ni geleng tahun, berut tahun. Alani akainang. Mau lihat gudang madohonok kutu hamuna. Seanggia malam tumalona hamu. Saya ditabai Tuhan mabisu di hamu akainang da. Taringo ulos nanilya muna ima tu boruta do akatu beremu sianggia ma mangulosi beda ni mangulosi todi tujoloan nyaron saya tibume mana mangabing-abing asa las roha tahu joloan nyaron mau lihat ma mau lihat jadi ulo ahana ma Olo jadi songo dia namu. Oh, atong dia mau permusik nami. Asa marsi jalan kami dohot seksi nesia sidik kalang. Baik kamu mah karena girang-girangnya. Haleluya. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Damainya seperti sungai, damainya seperti, damainya seperti sungai di hatiku. Damainya seperti sungai, damainya seperti sungai, damainya seperti sungai di hatiku. Horas. Oke. 10 hari Mei. Alit roh aku sada tangan dudah, unang 2 tangan. Jadi bolotung gabe 5 jari, 2 jari mangna 3 jari pe sodo upasa matuho gomak ma sadia mana roham pamasuk matu katong ni amata lama muhai ima sian namar hong droto hita ingot tamu ma bulolung dibatomoi ima pakyom mahaduan lamangkar aka ada tuak ka namar holong di rohatu hita baima unang ma una biar jolok goyang joy atibia ina ma nungabe sah oke. Ternyata dapat inovasi ada. Oke, kamu bomon. Pasti pak kamu mon. Pasti pak kamu on, kamu. Jolo sinukum margama. Asalam takas subuh tu habis dia kabar tutur rata. Hami marga sinagama naro dibuat pergelengan nami. Marga si manulang apalah di baga seperti kienon. Mau lihat ma? Mau lihat ma di hamu. So nabra maddo amang ang juli ala pala na hutulo por sinaga jay narak no wa mo to anak ko mga lusi ba so nabra tik lala ala na por sinagay jadi ima tutu molate madi pungatta molate madi debataman molate madi kita saluna asa takasin na jupuru takasanu juak kola takas manukun raja sinagan waing sok kami takas matong barbawa ima tutu aprasi duli hami nuaing nanti nobok muna marga simamorama ima napuna pinupus di helamon jadi disala las ni rota dulu tapi kesadaron songon ni dok ni na tua dakani haudu pangina pajomuran ni rere totong doi baru ni tulang tungi sepe dia lak bere ido nungaing aprasi dulu di harona amirisol molate ma gabe molate ma di tuhat tah molate barang di hita martabata batu tu las ni roha lumubi ma apalah di baga seperti kianon dison aprasi doli para mahita molo apalah diulon diobason
nunga tunggodang behu jalohami songon sinamo ni borutai takas dei sian hatani na dua-dua do nama dokon asa molongan ni jalo sinamo tina totong do ikop patamaon lumobima tutulang ni hela ala sada pangaliana boruma hita apala di pertikiano nunga tugodang behu jalohami apara sidoli sinamo ni burutai ale molo tung songo dia penon na bui terpasahat tami tuhamuna apara sidoli nami apala di pertikianon totong dohonon nami songon hatani na dua-dua asa habangin na baroba las mangihuk may si tabi-tabi tung songo dia penabui terpatupahami totong ma las rohamuna songo ni mahatanami tapasahama matutup molade tupung ma halo jadi gabe majalah horas majalah gabe di suatu tunga di pasahat tamu sinamo ni borutai memang ido tutu ada tai mulai tema aprasi doli molo songon ni dok ni ada tai gabe hahan ni pertubu manuai kami molo hami di jolo hamu madipudi molo hamu di jolo hami madipudi sang dia matutu dinaung mamuka perdong saripeon berenami do beruta pada di bawah stadion mertangyang metetong tu bata asa situ bonanak na sida situ boru asa buru peta balas nerata terlumovi ma di botok kuna matuong i botok munon i botok taung on nama terakhirna pengkeng sermatua mai totong asa boy pajupak kita di bawah salas neroha jadi ngatung balga sinawok na pinasa mune prasidoli batung maulate kurang ma di pasa ronami tuhamuna mardongam maulate jadi suang songoni don nang diho itu boru sinaga nungaing dinaung manjalo pasu-pasu pardonga saripeom maho hami manuaing amangmu pangitubu mangko sinaga penudum mahami jenani dok ni ada teito molo tung dia song nebel ga suara ni bere namyon unang tu boru sinaga unang tu marga sinaga ora adong do hami katulang miso among muda itu dah. Jadi pos rak itu. Molo tung songon na belga suarana teroho tuhami tuamangmu. Jadi siang dia makilor kena bahagiamu. Saya tibu kamu dilitiat dormuna. Asa songon didok nupa sama tutu doron nami. Asa tiomen naik di sumur, gajang di bodar. Pinita pinasun ni ulut tasaderion. Sudema ita si gajang umur. Jana si torok pinopa. Jadi tarulah langsung onima aprasi doli hatan naudi hatan daring kesak kami harulim marga simamora. Mau lihat ada orang so marsi jalangan do behita jopuk mana arbu beri. Oh banyak pun. Oh lo. Apa ki baul pesalongan. Birma tot di muna julu-julu madalan di panggung. Jalo mak. Aku
tamion ima ulos pasamuton anggia mama namo neulion mana pun adenggan dihamuna salion mulai sen arion satu karena mangiu sa Jepang masuk numero 2 adur kami tanggut ni lobu tali pasam ni tanggut ni lobu asa nang mau hamuna 2 sorno itu atu gudon papu sa mamut nomor ni satu nomor nono adoras mai adoris alus para horas pasulin akat pino parmon jal dorgis tujulan nyaron lu mana sida mamora anno pe betul ali da andula banget peoni ade nami lagi di game naik pas hatun pas sangat kami baik jona ho partusi tujulan ali ko tada tujulan itu ador separa-pora horas mahita sudi nomor baru jala dorgis lu masih sudi mamora mau tu gabi misal horas mau lihat ulus mon selamat berbahagia dot ahirokon tubuhan anak dok boru dakami apa ini so ini patopok kami ulus mon selamat berbahagia tubuhan anak tubuh boru jala ilo na talulu di pertibio nate kami pe bapakmu orang tua akaitom sudah memahami las rohanami di bawah sadarion kuberi kami akareza do sudah pamurun namon imaksima tuamon mereka semanudlam jala di bawah satikon nunga olas kami nito jala molo pesongon dabu pesatami ulos mu di bawah satikon songon idok ni semua tu amnak kinote ipangi dulu sobur yang ido di botoho kami jala pos maram dangola mamorso napindukkan bapam dangola kami alai tangan nai perjolo anggia emak tu buat lala kutu sikorung na tu dia tu batu tu ma do anak do boru dia musudi dongan munai sarna tua jala mo sono pe ulosmu no pasatami las maramate olo ike atau padaname gadaname iya bae jolo pasatami jolo ulos selaon baju nau tu halida alai malu rasa rohamon kang ido monang daw tayo pakke mandan helaon marjuji ni muboido alai ko monang da go tayo lunang ido tong jadi usatan mo tu ho madar paredetanon pakke mon jada omma tadana nong so sa kaposon daido ho mau dia tuaon ido tadanion asa gabi madar helaho usatami tauma pa aja ko nang
si jalaw nang de. Kayu ilyas nurame. Olo. Ay bocot tong ala siya pulen narwami di sa soni. Si Ropi na sumarsa araw na kaidro na ito ra. Nang kalamatan ano patas dia pala. Supa sa ni harami wala sama. Aba, anong ba nabay? Nah, siya kita langsung, siya kita isi madok. Sekalian sulit, siya langsung masuk kita. Sa kanima asa toro akapin parmu kuna hujulon narion. Awan ulos ni berdoon, mula ulos ni tordi ima hata ni debatana ni jalamuna nakin marhite na pasona di gereja. Jadi udur dohami akka itom, akka edam, las maroham, majakon, majalo ulos na pinasa nami. So kanima hata siya kami ito doto leku mula tema. Bahasa nami ma ulos holong tung peitoku pede rabunion selasma daging muna layate siang giat mamerhite-hitehon ulos na pinasa nami di bagas tikon saya itu gejang nama murmuna atau pamudili ador na lairah jadi kalau ni mai tabai bolar ngarang dapat tabai Hami Roma siya marga sinaga badamang ma toga sinagai. Allah, gila. Lihat tuh, lihat. Allah, gila, sahal.